Асхыстағы ветстанциядағы читі специалист пӧгінге кирілген часхыдағы тоғыстарға кірібістілер. Чылғылар пасталарынаң ветеринарлар аалдағы тураларҷа чӧріп, інектерні паза аттарны бруцеллёз ағырығға сыныхтап пастадылар. Полған на малдаң хан алылча, паза Сибирьдегі язвадаң, эмкардаң тоғыр прививка турғызылча. Іди 3 айлығ пызоодаң пасти улуғларына вакцинация иділче. Пасталған тоғыстар чайға теере парарлар. Итсе, соох алай ба наңмырлығ кӱннерде ле олар тохтап турарлар. Кӱскіде пазох пӧгінге кирілген тоғыстар пасталарлар. Анаң кӱскізін хатабох эмкар вакцинируем, ол потому что согласно инструкции раз в полгода иділче. Ну, анда молодняк кіріп парча. А сибирская язва типа пір чылда. Асхыстағы чуртағҷыларның санға алылған полған на малы ветстанциядағы имҷілернің хайиинда. Хойларны олар кӱскіде кӧріп пастапчалар. Ээлері мындағ прививкалардаң тоғыр пола чоғыллар. Оларға хазых мал ӧскіріп, садыға чахсы ас-тамах сығарарға уламох тузалығ. Прививканы я постоянно объявлениелер хадарчабыс, часхыда, кӱскіде постоянно ниме итчебіс. Прививка идерге заходите. Иногда творогын кӧмес алғанҷыхтар пиргілепчелер, сӱт сурапчалар. И кӧместең, ну, тың ниме итпинчем, кемге кирек, сыңыратчалар, и сатыпчам. Асхыстағы мал имҷілері пір кӱнде 10-ға чағын тӱнікте пол парыбызадырлар. Пӧгін хоостыра пу аалда оларға 1000-ҷа інекті кӧр парыбызарға кирек. Халғанҷы туста пу аалда мал саны хызырылча. Анзы мал чӧрҷең чир читіспинчеткенінең палғалыстығ. Аттар тутчатхан кізілернің кӧп сабазы фермерлер. Оларнаң ідӧк чӧптезіп тоғыс апарарға килісче. Аттар пістің тоже ікі-ӱс кізінің халғаннары иділче. Но основной часть часхызын иділ парчалар. Потому что пірее хозяиннар кӱскізері переводят, потому что хорыхчалар, что хулунчыхтар расколда пазылча. Анаң пасчалар, чтоб ниме, ходатайство, чтоб кӱскізінге перевести. Или поздняя веснаға, анда май, июньға, может, парыбызар. Ну, хайди анда постарын. Ну, піс оларға планируем. Асхыстағы мал имҷілері інектерні кӧрібіскен соонда аттарны сыныхтирға чапсынарлар. Оларның саны пу аймахта 6000-ға читче. Асхыстағы имҷілернің чооғынаң, мында андағ-мындағ ағырығлар сығысханы таныхталбаан. Пірее тустарда ла аалларда алҷағыс сығыс келедір. Пылтыр ол кӱскіде табылған. Аны тузында тохтадып аларға кӱстенчелер орындағы ветеринарлар.